Ronghang alang purthimi akemang pu pensi pini atumi alanglitum longle patta kipi ladak Phuloni along. Dei. Lasi longle patta kipi along purthimi akemang pu en pamekasi Karbi atum aphan ke pipedet asonsi nelitum thekdunlong, pisitame komhek ta bang akhei aphan itum dak Karbi Anglong arlo ke Sixth Schedule area. Sixth Schedule area arlo pulote komat atumsi patta kelong nangji. Patta kelong nangji pulote itum inglong aso arat. Semi halatum aphan kosonsi kipipondetlo. Laso aputhak ke manghumeme. Laso pen athe pensi nelitum pini kachesong nangkok ke lalo. Lalo. Lasi purthimi akemang mane lake purthimi akemang kali lake. Alangli Tuliram Ronghang jongjong akemang lapen Himanta Biswa Sarma akemang lake. Lapen APHLC along Central Committee, LAC Committee, lapen CC Committee. Kosonsi kipiponpo? Hala than pipon mepo. Nelitum chedondun thekthe. Athak athe lake nelitum ladak Karbi Anglong ke lake aphrang pen ta lake inglong aso apharman alongle pusi nangthak tang datang dele. Kosonsi alanglitum aphan pipon thekpo? Lakin Karbi alongle ke echet ta alanglitum aphan pipon thekthe lake alang keningje lang adam abang ke chokchepik. Lasi Karbi arat do-an sitame mathanoi. Non ephrang kevangji jongsi alangli Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong kachari mate BJP aphan pahai lang pulote, lapu-an sose si itum Karbi Anglong alongle ke kevirpo. Lapen Haidun Thulo MP. Lasi nelitum abang ke APHLC asong abang nelitum chedondun thekthe. Labangso alongle purthimi akemang amen pen ilitum along aron re pen anke dodun. Lake chekebe atum aphan longle kepekpon ke nelitum kroi un-e. Lalo. Ani arve, Singtolun pen ilitum chesong nangkoklo. Ha? Alamthe abang ke. Pini nelitum bang council nangchari atum langdamlo pulote tongsekot pen ke nelitum chetong-olo pusi kematha damlo. Athe atum mi tumi ajo si nelitum birta kelong. Penap tongsekot ilitum APHLC asong pen ilitum dharna padoi pu tongsekot pensi nelitum kelong. Sitame lapu-an tongsekot pen ke ko-an ma nelitum non ladak pandal kekim laso ateng pen pulote nelitum penang an chetonglo, menmen pen sitame. Lalo. Pi apotsi menmen pen la-an arleng kechetong ma lake isi ning kipung pen ajoksi nelitum chetong nangkoklo tongsekot pen sitame. BJP along non ilitum theklonglo. Karbi akhei atum ko-ansi. Pini nelitum kopi apotsi dak Phuloni constituency along labangso kachesong ajai mek dengpon nangkok ma pulo tangte, patumi dik hejong KAAC pen non tribal atum aphan sitame longle patta kepipon, laso aputhak apot nelitum APHLC asong pen cholo pu kali, Karbi Anglong arat atum sitame labang ke chedondun thekthe pu labangso isi angthek nelitum kachepaklang. Lasi pini labangso kachesong abang ke nelitum dengpon nangkok. Lapen neli ahin pen non nanglitum through media pen tame rat atum aphan choningri kangtung abang ke lapuson henlo. Ilitum ladak KAAC along nangkachari atum pini Karbi Anglong arat aphansi, Inglong arat aphansi keraikom ma, ma tangte keche kebe atum aphansi keraikom ma pulo tangte non ilitum emek hini pen mas theklong tak. Lake neli kaningje lang kali lake. Karbi Anglong arat atum mas non theklong tak. Non Karbi Anglong arat atum kopilo itum kejok abang kedo. Ilitum Karbi Anglong arat atum aka-demand kopilo. Ilitum PGR, VGR eviction nangji. Non tribal atum aphan bepar beha kachoklem a-license ingthan nangji. Lapen ke voter list sitame non tribal atum aphan ingthan nangji. Sitame KAAC kachari atum abang ke nangparlin phak. Kaita opposite latum kam nangklem. Non keche kebe atum aphan PGR, VGR along eviction nangji pulo. Alangtum nang eviction konatlo? Karbi Anglong atum arong alongsi alanglitum eviction nangklem. Lasi rat do-an atum sitame through labangso media along pen neli ahin pen kaningje kangtung abang ke non ke mephrang melo. Non nelitum mephrang pen dimentu si itum mephrang la. Nanglitum munthi tha. Non BJP asorkar atum ke itum Inglong akhei atum aphan ke latum ke nangrai thekthelo, nangpajok thekthelo. Lasi non APHLC asong te le labangso alam ke kachesong nangji kali. Entire Karbi Anglong kedo Inglong akhei atum an abang ke lake chesongvek nangpo. Lahenlo neli ahin pen kachiningri kangtung ke. Lasi non kedamtang apor, di, patumi dik hejong. La patta kipi labangso patta abangke KAAC pen abangke chingsek vek nangji labangke. Rat atum nangchedon thekthe lake. Athema RSS ke lapen Bihari Bangali atum. Nelitum abangke labangso kachesong abangke ingtontelo. Lake chingsek vek nangji, athe mo sitame pulo 1951 Tuliram Ronghang akehai alangli kaningje abangke lapulo 1951 aphrang pen kevang atum aphan abangke patta piji pu. Are Karbi Anglong arat atum aphan la-an palulang ma alangli. 1951 ahut a-census ahut dak non-tribal atum a-percent ko-an lo? Only 6% anchot. 6% pen pini ladak Karbi Anglong along keche kebi atum nangkeklem ahut ke konat pen lo? Lasi labangso ahokpet alanglitum inquiry pame kapen 1951 aphrang pen kevang atum aphan itum oppose unde. Sitame 1951 pen aphi kevang atum aphan abangke Karbi Anglong along ke adim aklong masi pi thekthe. Lapen pi pulo tangte nelitum abangke chesong tu pu KAAC atum aphan sitame kepitang an sitame alangtum chingsek vek nangji. Lo nelihin pen kachiningri kangtung abangke. Kethekthe binong latum ke, kilu binong.